Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Y Deporte 94.7 ta den aire. Awor cu nos ta pa duna bo informacionnan di deporte manera semper bo a custuma cune tur dia di siman di djaluna pa djabierne. Awe tambe nos tin un cantidad di informacion cu nos por comparti cu bosan. Abia aki nos ta por concentra mas tanto riba e parti internacional, mirando cu toch e parti local di un manera un un tiki ketu, ano Boris? Un saludo pa Boris! Boris ta den studio hunto cu nos, te ta tras di e konopinan. Manera semper saludo pa Erika Mercera. Poco poco recuperando. Saludo pa Erika, un brasa fuerte pa Erika paso no mester Erika. Ta Erika ta e motor grandi tras di loke ta trata deportistanan di luna, deportistanan di aña, di tur eseinan. E ta un dje grandinan, no mester dje bek den, kon ta bisa ku sano, e men bon di salu. Pa e por sigui traha duru asina i pa nos sigui premia nos muchanan ku ta destaká òf e deportistanan ku ta destaká durante di luna. Tambe un saludo pa Feliciano Piloto. Un awe nos tambe ta manda un saludo pa Elsa Duarte. Tambe nos ta manda saludo p'e. Tin basta hende ta skucha nos. Hopi hende ta skucha nos. Interesante, tur dia. Klabá na nos radio ku no ta pretendé di ta number uno, ni number dos, ni number tres, simplemente nos ta nos mes. Shonnan, awe ayera, nos kuminsá ku e parti deporte, nos a tuma nota ayera ku selekshon di beisbòl di U dies nan a biaha pa Panamá pa asina bai a un par di kompromiso aya na Panamá den e Caribbean Zone Tournament. Di di durante di seis pa diesun di yüni e muchanan aki ta bai den e kompetensia aya na Panama. E ta di parti di Wolfpack. E muchanan i e coachnan a bia pa Panama pa asina nan representá Boneiru den e torneo di Caribbean Zona Tournament. Ku ta tuma lugá aya na Panamá. Tur klase di éksito nos kier a deseá nos muchanan. I era nos a mira nan na biaha. E men di nos spera ku nan lo bin ku bon resultado Boneiru pasobra beisbòl tambe ta den tin e hóbennan ku ta destaká tremendo. Den beisbòl nos tin Pony League, Little League na Boneiru, Senior League, U, a tur nan ta papia di U dies, bo tin U nuebe, U tantu, tantu, e men koko den futbòl. Den futbòl tambe nos konosé e Unan ku tin, ku ta nifiká under di e edat. Bo mande? Mane Boris kuantu aña bo tin? Boris ta bintikuater aña e tin ku partisipá den under 24. Bo mande? Bou di bintikuater aña e por partisipá den e torneonan. Mi sa tin ke ke ta gusta, ke bo ta gusta un futbòl? Pero mi yega mira bo un bala nunka si Boris. Si? Bo ta haci riba ke men street football, street soccer, si? Ta mucha nos tambe a practica e deporte. Hopi hopi bia no ta riba caya bo ta cuminsa hunga bala bo sa. Na mucha na nos ta ta cuenti e temporada no tin hopi auto ta core na Boneiru no. Bo ta do piedra mei mei caminda y nada no un pali luz ta 25 meter e pali luz anda fe otro tap tap. Bunga bala bai gol te ora bira skur. Anto kaminda ku ta tin lus i kaya mes bo ta sigui bunga bala tambe. Asina. Shona, nos ta tin un kombersashon tambe awe mainta ku Rilof Yanga, tambe pa wak kon ta siguiendo ku e entrenamentunan di nos selekshon. Nan ta siguiendo den bon direkshon, hopi akohida bon di parti di e nos, laga nos bisa nos Hendenan desendiente di Boneiru ku ta na Hulanda, nan ke hasi tur sorti kos pa e selekshon aya. Nan kier a komo hasta nan kier a organisá un barbakiu ku tur e partinan. Nos ta kier haña Rudolf pa nos kombersá kuné mesora tambe den nos programa Awe Merdia. Pero nos ya mirando ku nan ta saliendo pa bai wak e wega di nan ta bayendo Feyenoord pa nan bai wak e wega di bo sa kua wega tin we? Hulanda kontra Canada ta hunga awe tardi kuartu pa tres. E wega ta tuma lugá, anto nos selekshon di Boneiru konhuntamente a nan a sali pa bai stadion di Feyenoord pa nan bai wak e wega ei Hulanda kontra Canada awe. Ta un wega amistoso promé ku nan bai Kopa Europeo ku ta bai kuminsá dia dieskuater di Yüni. Otro siman Kopa Europeo ta bai ku ranka sali aya na Europa. Hulanda tambe ta den. I rato nos bisa den kua pul Hulanda tambe ta. Esei ta loke ku nos por trese pa bosnan. Nos tin tambe un komunikado di parti di hendenan di sinkuenta plus. Un saludo pa Nulf, Manulfo Valentin a manda un komunikado pa nos aki. E ta bisa lo siguiente, Bon tardi, esaki ta un komunikado di Komishon Futbòl 50 Plus. Djasabra awor E torneo di 50 plus ta sigui ku sinku sinkor di atardi e ta sigui na vèlt di laga nos wak kua vèlt esaki ta segun mi na vèlt di Elion Flores si weganan aki lo mester lo ta si na vèlt di Elion Flores pa sinkor di atardi esaki ta djasabra awor bo tin e ekipo di Deportivo ta topa e ekipo di La Fama bo tin Tera Blanco ta e den e di dos wega ta topa Arriba Peru. Bo tin Champs den e di tres wega ta topa United Vets y e ultimo partido ta bay entre e esaki ta e partido cayente mes cu ta bay tin djasabra aki cu ta entre e ekipo di Hopbon contra e ekipo di Rincon Vets. E partido sumamente interesante sigur entre dos ekiponan aki lo ta bay ta pasobra Nan lo bai batayá pa wak kua ta e di kuater ekipo ku lo ta den e buelta di kuater ku tin ku ranka sali den luna di yüni ki pa bai terminá dia 29, djasabra 29 di yüni, gran final di futbòl di 50 plus ku a dal duru, e torneo aki a dal bastante duru ora ku el a inisiá te ku awor aki ora bo bai na e vèltnan di di e diferente terenonan ku tin. Bo ta mira kuantu hende ta bishitá, tantu hende grandi komo mucha, damas, kabayero, tur ta bai bai mira e mayoria dje leyendanan di nos futbòl di Boneiru praktiká e deporte ku semper nan a gusta ku ta futbòl. Kier men di Elion Flores mañan sinku or dja tardi. Bon partido, for di sinku or dja tardi La Fama kontra Deportivo batayando pa e di dos lugá i di tres lugá. E dos ekiponan ei. I despues bo tin otro dos ekiponan ku ta tuma lugá. Entonces un importante pa wak kua ta bira e di kuater ekipo ku ta den playoff di kuater ta e wega di Hopbon kontra Rincon Vest. Ke men di si nan bai wak e wega, e wega ta tremendo e wega lo bai ta. Paso un i nan dos lo ke gana sigur sigur pa nan sinti nan den e parti di buelta di kuater wardando playoff di kuater kuminsá. Nos ta bai trese Manulfo tambe den nos programa prome ku 29 di yüni nos ta bai purba ku nos por hañ'el den studio pa nos hiba un kombersashon kuné kon henter e torneo di 50 plus aki a drai, anto kiko ta e espektativanan ku lo bai tin òf kiko ta bai tin dia 29 den e gran final ei di 50 plus i espektativanan pa futuro tambe den futbòl di 50 plus, weganan veterano, esei ta loke ku nos por kompartí ku bosnan. Siguiendo bek, laga nos wak den beisbòl di Grandes Ligas. Nos pasa internashonal un ratu aki tambe. Nos pasa riba kiko ta pasando den internashonal beisbòl di Liga Grandi tambe. Ta tin un kantidat di wega ayera. Nos wak kon a bai ku e weganan di beisbòl di Liga Grandi. Ayera den beisbòl di Liga Grandi ta tin e weganan ku a tuma lugá. Tabata. E weganan ku a tuma lugá tabata ta Red Sox a topa Atlanta Braves. Boston Red Sox a gana Atlanta Braves. Nan suta nan nuebe pa nada. E ekipo di Boston a gana di Brave. Bo tin den e parti di Astros tambe a enfrentá Cardinals. Cardinals a gana di Astros ku skor di 4-2. Rockies Ta perde kontra Cincinnati Reds 12-7. Diamondbacks ta perde kontra Giants ku skor di 9-3. National ta perde kontra New York Mets 9-1. Phillies di Philadelphia ta gana Milwaukee Brewers 2-0. Pirates tambe ta gana di di Dodger 10-6. Marlins ta perde kontra Rays 5-3. Yankees, e Michel Buckout, un saludo pa Michel Buckout, amo. Yankees ta bai den gran forma e aña aki. Tambe pa nos amigu Robbie, Robbie de Jong nan, ke nan ta Yankees nan ta, no? Yankees a gana Minnesota Twins 9-5. Despues bo ta tin Blue Jays tambe ta gana Orioles di Baltimore 3-2. Chicago Cubs ta gana Chicago White Sox 7-6. Ranger ta dal Tigers, Detroit Tigers 9-1. Angels ta gana di Padres ku skor di 3-2. Athletics ta dal Seattle Mariners 2-1. Esei ta e weganan ku a tuma lugá ayera den beisbòl di Grandes Liga. Normalmente ora nos amigu kolega Ray Finis ta ei, e ta duna mas detayes riba e parti di kon e weganan tur ta drei, e standingnan pa loke ta e ekiponan, kua tim ta den bon drive. Segun mi Yankees ki ta bon den bon drive. Len wak, len wak, len wak ku Yankees. Si, kon por laga Yankees ta den bon drive. 44 wega ganá, 19 pèrdí. Nan ta na kabes di American League e parti Oost. Nan ta na kabes riba e ekipo di Orioles di Baltimore ku ta tres wega i mei atras. Esei pa bo sa. Esei un saludo pa nos amigu Boekhout. Michel Micho Boekhout, gran fanátiko di Yankees i Gaitazo. Mes. Perde of gana e ta ku Yankees. Esei ta den beisbòl di Grandes Liga. Tin wega awe tambe, nos wak e weganan pasa riba hendenan pasobra tin hendenan ta sigui beisbòl hopi djaserka na Boneiru aki, boso sa si. Blue Jays ta topa Orioles awe tardi aki rato, un ora aki. Nan ta topa otro. Guardians ta topa Royals tambe den kare di un ora nei pasá. Athletics ta hunga banda di tres ora nei kontra Seattle Mariners. Bo tin Dodger ta topa Pirates na mas o menos seis or, shete or di anochi nei, Binti pa shete. National ta topa Atlanta Brave den kare di tambe di shete or di anochi nei. Yankees kontra Twins, shete or di anochi. Michel lo ta klabá pa e mira Yankees. Awe, awe ta dos team di Michel ta hunga. Segun mi Hulanda ta hunga awe. Di mes e Michel nan ki ta Hulanda tambe. Michel Boekhout nan ki nan ta Hulanda plus nan ta Yankees. Comprende? Asina ei. Bo tin Reds Cubs awe. Shete or di anochi, dies pa seis shete nan ta hunga. Cardinales kontra Rockies, 7:45. White Sox kontra Red Sox. Esei ta dies pasá ocho. Diamondbacks kontra Padres. Esei ta binti pa dies. E wega ei ta tuma lugá awe den Major League Baseball. Pasobra tambe tin bastante wega tambe pa klasifikashon pa Mundial ku a tuma lugá di parti di e federashon di Concacaf. Ayera ta tin kantidat di wega a tuma lugá, entre nan esun ku nos ta mas pendiente di dje ta e selekshon di Aruba, di Aruba no, di Kòrsou. Ayera ku a enfrentá Barbados, nan a gana Barbados ku skor di 4-1, hendenan tabata ta gosa aya den stadion Ergilio Hato, e hungador Yanga, Roangelo Yanga a hinka un total di tres gol ayera. Un hat-trick di parti di Yanga despues di basta rato ke ta basta friu pa loke ta trata anotamente gol pa e selekshon di Kòrsou. Den un dje weganan tambe ku a tuma lugá ayera tabata tin Antigua di e Berbuda a enfrentá Bermuda e partido e keda empatá 1-1. Bo ta tin Sürnam tambe a topa Sint Vincent en Grenadine. Surinam tambe gana 4-1, Kòrsou a dal Barbados 4-1, Trinidad and Tobago a empatá ku Grenada 2-2, Guatemala ta golia Dominica 6-0, Nicaragua tambe ta gana Montserrat ku skor di 4-1, Montserrat, oh Montserrat segun mi ta den pool ku Boneiru tambe den ora ta trata di Nation League aki. Ke men Nicaragua dal Montserrat 4-1, un di e kontrinkantenan di Boneiru den Nation League. Ke men esei ta den e parti di weganan bálido pa klasifikashon pa Mundial 2026. Aruba òf laga nos mira Kòrsou ta den pool huntu ku. Nos wak Kòrsou ta den pool ya ok nos wak e e ta dikon ya ok bo abri ke pasa e telefòn no laga mi na kaya ok bon den grupo A bo tin Bermuda, Antigua en Barbados, Cayman Islands, Cuba i Honduras. I den grupo B bo tin Grenada, Trinidad and Tobago, Bahamas, Costa Rica, Saint Kitts ta den grupo B. Anto den grupo C bo tin Kòrsou, Aruba, Haiti, Saint Lucia i Barbados. Kòrsou a sali ku e su promé tres puntonan. Anto awe na segun mi Aruba ta hunga len wak ku ta bèrdat awe Aruba ta hunga. No Aruba ta hunga djasabra kontra Kòrsou. Aruba ta hunga. Ya e ekipo di Kòrsou ta bia pa Aruba kaba pa nan bai wak ku nan por kue nan di dos viktoria pa asina nan ta kuminsá kana riba e rumbo pa Mundial 2026. Bo ta kere e posibilidat ei ta ei? Komo ta mira, Boris? Pa Kòrsou? Ya. Nan tin chèns. Sí, awor ke tin chèns. Kòrsou tin hopi chèns, ruman. Ora bo mira den e grupo ku Kòrsou ta den ei. Aruba, laga pone Aruba tambe tin hopi chèns, paso segun mi e den e parti aki ku bo tin esunnan ku kaba na promé lugá ta bai hunga nos wak nos no papia masha ku tin kuantu pool tin tin unu dos tres kuater. Sinku pool, seis pool, asina. Segun esunnan ku kaba na promé lugá ta bai hunga den un grupo nan tur huntu, anto pa nan saka e mion esunnan promé ku por klasifiká ku ta mas bo tin Merka, Kanada i Meksiko a klasifiká kaba pa mundial dor ku nan ta nan ta sede pa loke ta trata mundial. Anto nan nan bo por haña tres otro ekipo òf selekshon di Concacaf ku por klasifiká direktamente pa mundial, anto kual dos otro ta bai hunga repechahe. Ke men e chèns ta hopi grandi ku nos por haña un Kòrsou i tambe un Aruba den mundial pa promé bia den historia, kos lo ta algu grandi wak. Asina. Den fin di siman aki tambe nos por prepará pa mira bastante wega ku ta bai tuma lugá di FIFA break, weganan amistoso tambe ku ta tuma lugá. Entre otro bo tin Argentina, Brazil, nan e tur ta bai topa. Brazil tin ku bai topa si mi ta erá Mexico. Nan ta bai wak topa Mexico, anto despues nan ta topa Estados Unidos tambe. Nan ta topa den e break einan. Preparando pa Copa America tambe cu ta bay cuminsa. Ke men bo tin Copa Europeo ta ranca sali dia 14, anto dia 21 di juni Copa America tambe ta ranca sali na Merca cu un participacion di, si mi no ta era laga nos wak, dies ekipo ta participa ta 16, 12. Mexico Brasil djasabra. Mexico Brasil djasabra nan ta hungando. Danki Boris. Atento Boris ki ta riba e cosnan hom. Shona asina. Bin bek Boneiru para ke tu manera nos a tur kos ta pendiente pa buelta e kuater sigui otro siman. Djaluna nos tin fe wor nos ta bisa nos tin Rilov Yanga e staf tekniko di nos selekshon tambe nos ta bai tin e den nos programa pa asina nos kombersa ku nan riba nan biahe ku tabata tempu la. Nos por laga abri liñanan pa nos tende hendenan ka mira e wega di Bonaire dia kita nan opinion. Pa loke ku nan a mira i tambe biniendo bek den nos futbòl na Boneiru, nos a komprendé ku tin un protest di parti di e ekipo di Independiente kontra ekipo di Real Rincon den wega ku nan a hunga ku nan a pèrdè 3-0 kontra Real Rincon. Nan a protestá e wega ei, esei ta un protest ku nos tin bai tende kiko ta bai pasa den dje. Papia un tiki di e e protest ku bai aden ei. Shownan, nos a haya basta app, basta hende ta yama. Tin hasta hende, ami no ta komprondé bo sa no Boris. Ami no ta komprondé hende tin ora no. Hende ta yama bisa ku ta ami ta tras di protest di Independiente. Ta kiko esaki, shownan? Ta kiko esaki? M'a bisa mi ta sostené Independiente den playoff di kuater. Mi ta miembro di Ariba Peru mi ta. Mi no ta kontra niun ekipo na Boneiru òf si bo ke mir'é ku mi ta kontra di ekiponan di Boneiru, un ekipo. Klaro bo ta kontra di, mi ta kontra di Flamingo, kontra di Vespo, kontra di Real, kontra di ke pasobra mi ta miembro di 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 Ariba Peru. Anto nan e ekiponan ei ta mi kontrinkante. Awor mi ta sostené un ekipo independiente, si mi ta sostené klaramente e otro ekiponan ta mi kontrinkante, ke men di mi ta kontra nan mi tin ku bai hunga. Awor pero esei ku hendenan ta manda e a bisa mi ku ta ami ta tras di di asuntu di protest di independiente. Shona mi tin nèt nèt nada di haber ku protest di independiente. Anto loke mi por bisa ta. Esaki mi ta bisa, ta tur hende tendele bon. Shonnan, tur team, den tur organisashon di deporte òf na unda parti ku bo ta, tur tur organisashon, tur team tin derecho di protestá si nan ta haña ku nan tin ku protestá pasobra si ta sinti ku tin algu no ta bon, nan tin derecho di protestá. Anto segun statuto, huishoudelijk reglement, nan ta protestá, anto nan ta bai wak ku nan ta haña rason. Si nan haña rason, tin sankshon pa loke ka sosodé, i si nan no haña rason, tur kos ta keda normal. Ke men, esei ta nan derecho pa nan hasié, shonnan. Anto stòp ku koi kenson bo. Ken ti ken ta kontra tur hende ta kontra Rincon hendenan ta kontra ki stop ke koe kens nan e ruman hendenan tin derecho pa protesta nan ta protesta anto nan a protesta e laga e asunto kana su trayectoria anto wak kiko e resultado ta bisa despues anto pa tur hende ke sa no mira ke aki nan mi tin e oficial organ. Sigui. Oficial orgaan, nos tin e den nos poder, anto nos tin nos tin e huishoudelijk reglement tambe den nos poder. Dikon? Pasobra nos a wak kiko e oficial orgaan ta bisa, nos a wak kiko e oficial orgaan ta bisa, nan ta manda na un artíkulo, nan ta referí na un artíkulo den huishoudelijk reglement, den e artíkulo aki, den e e e oficial orgaan. Nos ta bai wak e huishoudelijk reglement kambe ku nos tin e pasobra pa nos no papia ku e kens. Nos ta bai wak e huishoudelijk reglement kiko e e artikulo ta bisa na loke ku tin ku ta den e ofisieel orgaan. Anto ora ku nos lesa e loke ku tin ku ta einan no ta lokual ku tin Den e huishoudelijk reglement, e artíkulo ku nan a referí na dje no ta lokual ku nan lo ke indiká di e hungador den e ofisieel orgaan. E ta un fout por ta di esun ka teke. Nos ta mira e e ofisieel orgaan ku nos haña te asta boy dje no tin firma di niun hende. Nos wak e oficial organo sali nos mira niun firma bou di dje tampoco shownan niun firma niun hende no firma pa bosan sa niun hende no firma e oficial organo hombre e oficial organo a sali si anto loke ku na e e articulo ta bisa inciso ku ta bisa no ta eseinan ke men ke men nan lo a comete un fout omision nos ta bisa asina. Anto nan ta referí na un otro artíkulo ku ta keda djis bou dje otro artíkulo. Ami ta bai masha den detayes ku tur eseinan. E hendenan ku ta pensa ku ta mi ta tras di asuntu di Independiente, mi ta lag'é pa nan kuenta ku tur eseinan. Danki ku boso a daña ku mi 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 tin a lo menos un tiki tinu di e kosnan ku mi por konsehá un tim p'e protestá si ta asina bo ta mir'é. Wak pa nan gana e kaso si. Yamada bo ta den aire. Bueno, buena tarde. Saludos, kon ta bai? Sí, sí, bon. Mi ta tende bo ta diskutí ku di reglamento ei ku artíkulonan. Ya, adi ta manera ku ta bo tambe bo tambe bira traha den reglamento awor aki. So bo ta defendé un situashon ei. Sí. Pero pero desei mi keda puntra, wak, si un kos tambe na papia ku di reglamento. Bo sa kiko mi a bai buska un informashon ku di islanan bes pa e pa Concacaf ku mundial. Mi no sa, tin un koko ene ta interpretá malo. Wak, Antillas, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, tur isla aki tabata tabata den un un posishon di Concacaf ya komo selekshon pa bai ya nos tur sa mundial, right? Pero e problema ta kuminsá ku ora ku a kuminsá ku e payasada di bes ku kiko kiko, pero e. Wara, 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 payasada di ken? Payasá di kuenta islanan pers, otronan outónomo den Reino ku loke sea, pero un kos ku mi a konstatá, ku mi a mira, ku e kos a keda intakto na no kibre. Ke men di e e e kos ku a keda pa FIFA ku Concacaf ku e reglanan pa e isla aki, Boneiru tabata inkluí aden ku Saba ku Sint-Eustatius, e nan no a kambia e e pasobra ta ku e reglamento esaki ta otro reglamento nan no no a kambia e e reglanan kaminda ku nan ta bisa ku ya Boneiru ya no no por bai atendé ku e situashon di Concacaf pa yega mundial. E e no e kos keda mesun kos ke e derecho keda mesun kos pa tur e islanan aki por partisipá Boy, den sorry, Concacaf. mi ta kòrta bo un ratu. Mi ta sigur, laga mi pone asina aki no. Mi no ke bisa pero sigur mi ta Bone Boneiru a drumi. Boy dei. E regla e reglanan a keda eksistente mesun kos no hende no a kambia nada. Ta nos ta inventá kokinan papia sierto kosnan pero e si e e koi si ya tin bia lo tin ku bai wak e buska mas profundo e e e reglanan di Concacaf pa bai mundial pasobra tin bia nos ta bai tras di hendenan ku no sa miñó ora nan ta manipulá nos. Awel bon. E e e isla aki a keda ku e mesun derecho di tin bia antes ku ta por bai partisipá tampoko a wega di Concacaf te hasta bai mundial. Ok bon danki boy. Boy, tempu di Navi ka bin na dies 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 ka bin parti e parti ei Kòrsou a usa laga mi pone kla Kòrsou a usa un chake òf un strategia un manera ku nan komo outónomo a pasa ke men di Navi el a bira e parti di FFK a bira e madre futbòl pa aya na Kòrsou promé Navi ta madre futbòl di Antias anto nan a registrá FFK na FIFA Boneiru mi no sa ku ta drumi nan a drumi pasobra na e momento ku tabatin e splitment nan ta por a split esei ku FFB por a bira miembro di FIFA FFK komo miembro di FIFA pero a bin e wega di pais independiente of autonomo. Te kere den momento ei bo por a sinta na mesa hunto ku hendenan di FIFA, Navi tabata miembro di FIFA, e por a bira FFK, ta meskos ku FFK a bira miembro di FIFA, FFB tambe por a bira miembro di FIFA. Pero sabiduria i inteligensia a stroba ku Boneiru no a logra esei. Bo comprende? Nos a drumi. Ta mesun kos tambe den lei laboral tambe ku hopi kos ku nos no a tene kuenta kuné ora ku nos a krusa dies dies dies. Yamada bo ta den aire. Renny, Renny, por Sí. fabor, no sigui duna e comentarionan. Corregí mi. Awor, di busca derecho prome, mescos cu bo tin e huishoudreglement bo dilanti, busca e cu nan prome, anto ora mi ta gosa bo ora cu bo bin cu nan. Bon. Awor riba hera da bo cara contra muraya. Ma hera, wel, bisa mi ta koe ta ta Alibaba ta ta e tempi. No, no, pasobra mi no ke pa bo dal bo cara contra muraya. Bo comprende? Nam un pida, con e cos di Navi a bay? Warat, warat, anto esun di boy tambe ta mesun kos, e buska regelment, anto e bin ku su komentario. Mi ta gos'é si, pasobra e tin kuné, si e tin ku e papia, e ta papia abiertamente, esei mi ta gos'é, pero esaki si mi ta pidié p'e haña buska algun regelment, si e no por haña nan, e por papia ku Luti, laga Luti buska nan p'e, tantu di FIFA i Concacaf, di CFW, di Hulanda, tur e kos ai. Anto Reni na ki artikel bo ta referi aide nan? Ora mi mira e ofisieel orgaan ya komo ku bo ta puntra, Alipio ta puntra, e ta referí na e artíkulo 45 insiso H di Huishoudelijk Reglement. Anto ora ku mi bai wak e artíkulo 45 di Huishoudelijk Reglement ta papia kuenti royer, tim. Kiko? Kuenti royer e ta papia di dje, bo komprende? No, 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 paso Rene a papia kuenti artíkulo ei, pero bo no a bisa ki artíkulo, anto mi ta ke sa ki artíkel, anto ora pa mi mes sa mi bai wak den Huishoudelijk Reglement. Oké, e den e ofisieel orgaan E ta papia di artíkulo 45 di Huishoudelijk Reglement, insiso H. Oké, bon, danki. Alipio bai busk'el pa mi. Oké, Alipio danki ku bo ta korigí mesora. Shona, bèrdat mi mi no sigui papia riba e asuntu di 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 FIFA ku tur e partinan ei. Di den pasado ku a sosodé na dies dies dies, kiko a kon bin Kòrsou si ta miembro di FIFA, FFK a bira miembro di FIFA i FFB no a bira miembro di FIFA. Un di e konan ta ta pasobra nan di nos no ta pais independiente. Kòrsou tampoko no ta pais independiente, Kòrsou ta pais outónomo el a bira. Esei mi por bisa. Mi no sa ke men. Ya, la nos a esei para un rato. Biniendo bek si riba e parti di e ofisiel orgaan ku protesishonnan, tur tur ekipo tin derecho di protestá despues di kada wega ku nan a keda. Ta keda na nan responsabilidat ku nan ta protestá si tin algu ku no tabata segun nan no tabata bai bon. Anto den e kaso aki e ekipo di Independiente a protestá, shownan. Nos tin tendencia tin ora paso ta un ekipo latino e ta ta gewoon nan ta bin ki nan bin traha nan ta hunga bala pa pa hobby pa nada. E ekipo di Independiente tin su statutonan e tin a nos bisa mi ko ku Yankees tin un doño e ekipo di Independiente tambe tin un doño na moda di papia nan tin un doño anto nos no mester balota Tin ora inteligencia, sabiduria di ningun ciudadano y ningun hende ta paso na bindi pafo ni nada. E hendenan, si bo sa ken ta sponsor, mi ta bay menciona nan sponsor, pero bay busca pa bo sa, bo sa ken ta sponsor di Independiente? Bo sa ken ta sponsor? Nan tin dos sponsor cu ta di hendenan local den Reino. Bo ta kere ta kowon e nan ta sponsor nan? Nan no por buska konseho serka nan? E gai ku ta doño di e di di Independiente ta doño di un kompania. E no sa kon pa atendé ku regla ku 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 statuto, huishoudelijk reglement. Ke men ku nan mes no por kana nan kaminda nan? Ah? Awendia un hende sabí no, un hende sabí ta bai buska un hurista pa e komprondé loke ku tin skirbí, pa tradusí òf pa duna nan konseho riba e parti nei. Tòg? Ta nan libertat tòg? Ta nan libertat ku nan ta bai buska un hurista òf nan tin nan konseheronan ku por konsehá nan kiko nan tin ku hasi, ki ta e stapnan ku nan tin ku kana. Shonnan, Ban serio, ami ta traha den un trabou kaminda ku hopi bia mi ta sigui mi trabou segun leinan i reglanan laboral, anto ora ku mi tin ku kuestioná Of trece algun remarke dilanti den mi trabou pa cu mi labi cosa laboral? Ta bo ami ta wak kiko articulo di ley laboral ta bisa y a basa riba eseynan mi ta bay presenta mi demanda of loke cu mi ke trece. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Yamada bon tardi, aki ta Rudy. Rudy con ta? E loke bo a papia ta di bai buska un hurista e koe no den un ta un dos un dia bo por regla koe un turismo so bo tin ta haci plaka hende ke anto di dos e artikel ku bo lesi no ta e artikel ku e kos ta para e artikel di ha kaminda ku 35 ha mester ta papia over di studenten ke men studenten anto klas bo ta un studenten bo por hunga. Pero, bo mester entregá bo apenas ku bo ta un student, anto di dos, e club di ku bo ta hunga p'e mester duna bo un. Un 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 pèrmit pa bo Awèl tur tur e kos ei mucha entrega. Anto e mucha su nòmber galiña o masha dia. Te men di e kos ku abo ta papia ei ta koe kèns. Danki Rudy. Ofisieel orgaan, Kralendijk 30 di mei 2024. Nos ke partisipá ku e hungador por mira akshon pa SV Real Rincon a base di reglamento di Huishoudelijk Reglement di FFB artíkulo 45 insiso H. Wak den e ofisieel orgaan el a sali. Koe kens nos ta papia? Wèl ofisieel orgaan aki tambe ta papia koe kens. Artíkulo 45 Artíkulo 45 ta papia, nos wak. Artíkulo 45 ta papia, Een club is verplicht deel te nemen aan de in artikel 42 lid 1 bedoelde competentie. Een club die wordt geschorst, wordt beschouwd. Mi ta keda tei na na. Den artíkulo 45 no tin lid H. FFB por hasi un fout di butele, pasobra e mester ta ta artíkulo 46. E mester ta ta. Anto mi ta keda diskutí ku hende ku ta bin bisa mi ta papia ku e kèns. Ta loke ku tin den ofisieel orgaan, Rudy, ta idea nan e ta para skirbí asinei. Bo a komprendé? Anto tur papel por ta na òrdu. Tur papel por ta cosa tambe. En ke nos por papia di vals ingeschrift tambe. Ke men di te aki shonan. Ma kaba sera e programa aki tambe. Toro nos ta sigui mañana nos ta ei bek. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler. Bai serka Wingwebu anto bo ta haña tres galiña pa dies dòler. Yama nan na number di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos bo pidi nan bestel bo galiña. Ora bo yega pariba ya bo tende ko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  dek anto den fondi tambe bo tende kokoyoko. No importa, kumpra e kokoyokonan tambe pasobra bo bai kas ku nan bo benta nan den weya, kinan ta bira Boris? Nan tambe ta bira galiña. Tres galiña pa dies dòler so so na Punta Blanku Chicken Farm. Nos tin Orlando Emerenciana bus 27. Bus 27 den luna di yüni ki ta hiba bo Rincon pa bai wak tur e partidonan di futbòl di buelta di kuater i tambe gran final ku tin aya den stadion di Rincon. E ta buska bo te na bo kas, e ta hiba bo te dilanti e porta di stadion. Anto si bo djis Bisa el a inventa algu mas ariba ei, e ta buta bo den tribuna sinta mes. Esei ta bus 27 di Orlando Emerenciana. E ta, anto kòrda bon, awor aki, awor ki tin FIFA break, bo por pidi, si bo ke pa hiba bo un kaminda na ei pa bo bai wak e shon, Pidié, e ta hiba bo tambe. Yu hende no sa, privá privá. Laga e outo para na kas, anto laga Orlando hiba bo sekeshon den un style privá privá, glas pretu pretu. Yu no ta mira bo mes. E so sa. Ke men di, ya bo sa. Awe, Omiras! Omiras, Omiras ta partisipá ku awe nan ta será, no tin kuminda, awe nan ta será, anto mañan nan ta bèk. Omira Snack. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK.